Khaton, tabro Khaton, Khaton. Hay ma, isa lesna ni tana. Ive ma, kay gino nang na nahangay Khaton bu thadok lamlaga kadhay de chatlivano. Nama laitawagi may cha khang livani. Karigi nang na Khaton bu thanamlaga kadhay de chatluy no. Leisna khang bangam drava thamoy daki phaurakpa ithilmana buba thang bangam drava porol kaya hangduna wahang kaya kaya hangduna paukhum kaya kaya chalhanduna lepa ngamlaktre tanaurawi maithong dudagi lepa laita sintharakli pirang masu Khaton yare wado makhata birano ai khangba ngamtre Indra makhata na Ibema nama nacha nang Khaton gi nakta laktuna arai leita hangbadu nang Khaton gi mitta sangsang uraga leiri ne he Khaton ibungo sina kanano nganwa tapna leisna gi nakta changlak aisu Khaton hekta kaujrage yaida kaisu kaide leisna mamangda thokiwa wari pumba magi Khaton da amata chithadana tamjai oh fare icha sing mangol oyu mafam sida phattaba sagi wakhal chenba mi amagi punsibu mamal leitana khanwa kaisu leitana khalliba makhoi busu icha singna nongma natraga nongmadi maithi hanba oirasanu phare Khaton adudi nacha khoyamu chacharuki Indra makhuna mapidu taithoklaga phare chathokloro icha sing mangol oyuko leisna suchut kablaga Khaton nacha amuk chacharuki hai apangbi kaigi ichana kapibano ichadi akhang kwanbi oigadawani ichana adumna kappaga nang Khaton ingbu ngamdene he se kapkano ichagi thauna matik mangalna nongmu natraga nongmadi yeknaba kaya bu maithiba pigadawribani ne he Khaton aina Khaton da piba ngamba khudol amakhak Khaton gi mafamda piramge masi Khaton na cheksina thambiyu ko nacha ai chatkhrabasu ai leide haiva Khaton na ningsingbiyu ko photo sina leiri makhaidi ai leiri haina khanbiyu Khaton Ibema Indra asi haiduna leisna bu chetna nungsina konsinbiri nganbusu leisna amadi Indra gi matawdu ufta mamittagi mapi takiwa khangaude leirak achobadagi khara haijilaga leifa mafam jaga amani makhoina lakliva adu yengbada khungangi lam oina sutowi asumna nganwa amadi leisna asum lakli chawuna hairiva mafam aduda thongkal mapadu yawrduna makhong kumthaduna gari du makhuna induna nganwa amadi leisna avotigi yumda sum changlakli matamdu numidangi pung ama makhaimok tagani sumangi nakanda gari machadu khamduna sumangda lepli yumdu maite yumsagi maongni maite yumsagi maong oiragasu sharuk ahum mukti khaidoklaga lei mi leibro yumsibu mi leibibro leiragari amukta thokpirao mikup kharagi matungda yumdudagi thongi puroldu hangdoktuna tapna thoraklaga mangolda leptuna mamittu fakli sumangda lepliwa nganwa amadi leisnada yenglai kana oirawa nganwa tapna sibu kaka avothe gi yumna tawra avothe do ngayhak tumina lei ngayhak leirab matungda ibungovu kanano aduga ibemasina kana nganwa tapna kaka nachai khoi uncle chawbugi macha manaw ngaktane chawbu haibadi nganwa wari pumba avothe da leduna pumnamak khanghalli oh changlo aidi atopa kana oiraboi khalore dana matamga fattaba sida
ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗꯅꯤ ꯑꯕꯣꯊꯦ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕ? ꯀꯀꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯔꯤꯁꯔꯆ ꯇꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯔꯣꯏꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯦ ꯑꯪꯀꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯕꯣꯊꯦꯅ "ꯑꯣ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯀꯀꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯤ ꯐꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯅꯤꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯃꯤꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯛꯇ ꯌꯣꯝꯂꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ"꯫ ꯑꯕꯣꯊꯦ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ "ꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯃꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯀꯥ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯋꯥꯜ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯟꯒꯦ ꯇꯧꯏꯅꯦ꯫ ꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯀꯀꯥ"꯫ ꯑꯕꯣꯊꯦꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯅꯇꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯊꯪꯒꯤꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯣ꯫ ꯍꯪꯒꯣꯏꯒꯅꯨ꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯆꯦ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯥꯁꯦ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯥꯔꯒ ꯊꯝꯂꯕꯅꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯣ"꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ "ꯍꯪꯒꯣꯏꯗꯦꯗ ꯀꯀꯥ. ꯀꯀꯥꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯁꯤꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯅꯤꯁꯨꯗꯤ ꯀꯀꯥ"꯫ "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ. ꯅꯪ ꯀꯀꯥꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯔꯒꯦ"꯫ ꯊꯪꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯂꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯐꯖꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯁꯦꯝꯂꯕ ꯐꯤꯗꯥ ꯑꯃꯃꯝꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤ꯫ "ꯗꯗꯥ"꯫ "ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ"? ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯂꯠ ꯇꯧꯅ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ "ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ"? ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ"꯫ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯅꯣꯝꯂꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ "ꯍꯥꯏꯔꯛꯎꯅꯦ, ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯪꯗꯧ ꯂꯩꯔꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅ ꯈꯔ ꯑꯦꯗꯚꯥꯟꯇꯦꯖ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯗ"꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ "ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯣ ꯗꯗꯥ"? ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯊꯥ ꯑꯃꯃꯨꯛ. ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯊꯔꯒ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ. ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ꯭ꯔꯅꯦ? "ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ ꯗꯗꯥ"꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯅꯣꯟꯊꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯟꯕ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯗꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯀꯩꯒꯤ ꯀꯞꯄꯤꯅꯣ"? "ꯈꯪꯗꯦ"꯫ "ꯀꯩꯒꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯩꯁꯅꯥ? ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯒ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯗꯤ"꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ꯫ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯨꯞꯊꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ "ꯂꯩꯁꯅꯥ, ꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ"꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤ, ꯀꯔꯤ ꯅꯤꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯗꯗꯥꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯡꯕ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ, ꯂꯩꯁꯅꯥ, ꯁꯤꯟꯊꯥꯅꯤ. ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ. ꯂꯦꯞꯄꯛꯀꯦꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯟꯊꯗꯨꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯩ ꯆꯥꯗꯕ, ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗꯕ, ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯟꯗꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯈꯛ ꯍꯟꯊꯅ ꯈꯜꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯆꯥꯝꯃ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨꯅꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯛꯇꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯗꯨꯈꯛ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯔꯨ ꯐꯪꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯔꯝꯗꯨꯅꯅꯦ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯁꯛ, ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯁꯅꯥ"? ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯀꯞꯂꯒ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ
ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯗꯗꯥ ꯑꯩ ꯀꯞꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯄꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯗꯥ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯄꯦꯟꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯀꯀꯥ ꯀꯩ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯁꯤꯒꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯇꯞꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯕꯣꯊꯦꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯕꯣꯊꯦ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯜꯂꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯀꯀꯥꯁꯦ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯅꯦ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯂꯛꯄ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯣꯏ ꯀꯀꯥ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯃꯣꯏ ꯀꯀꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯟꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯥꯗ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯝꯗꯣꯏꯕ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯣꯏ ꯀꯀꯥ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯅꯨꯅꯦ ꯃꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯅꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯑꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕ ꯃꯤꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯄꯪꯈꯟꯗ ꯈꯟꯖꯟꯕꯤꯗꯨ ꯇꯧꯔꯅꯨ ꯄꯪꯈꯟꯗ ꯈꯟꯖꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯀꯀꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯅꯥꯏꯕꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯣꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯩꯅꯕꯤꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯨꯞꯄ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯝꯗꯝꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯆꯠꯍꯜꯂꯝꯗꯕꯅ ꯐꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯃꯣꯏ ꯀꯀꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯇꯨꯒ ꯃꯣꯏ ꯀꯀꯥꯒ ꯐꯣꯟ ꯐꯥꯎꯅꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯝꯒ ꯊꯥꯞꯅ ꯂꯩꯕꯒ ꯃꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯆꯠꯍꯜꯂꯨꯕꯅꯣꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯈꯜꯂꯛꯑꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯩ ꯃꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯍꯅꯤꯃꯨꯟ ꯆꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯃꯤꯗꯣ ꯐꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯔꯝꯃꯗꯕꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯑꯥ ꯌꯧꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯒꯅꯨꯅꯦ ꯃꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯇꯟꯖꯥ ꯃꯦꯟꯖꯥ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝꯅ ꯈꯔꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯅ ꯈꯟꯕ ꯇꯝꯁꯦ ꯆꯝꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯁꯤ ꯐꯅ ꯈꯜꯂꯗꯤ ꯐꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯠꯇꯅ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞꯇꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦꯗꯅ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯁꯨ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯥ ꯁꯥ ꯀꯩꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯥꯒꯠꯂꯣꯏꯁꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯀꯀꯥ ꯑꯩ ꯋꯥꯒ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯡꯖꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯟꯕꯗꯣ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯆꯦꯒ ꯏꯇꯩꯒꯅ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯈꯪꯂꯒꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯗꯣꯏꯁꯦ ꯁꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯨꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯟꯕꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯇꯩꯃꯒꯤꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯈꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤꯅꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯀꯞꯂꯒ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯏꯇꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯩꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯆꯝꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯒꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯝꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯩ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯁꯤ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯀꯀꯥꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯥꯎꯕꯅꯦ ꯐꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯅ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤ
Ibema, Ibema, nang taradi nang kakagi nakta amukta laune. Kaka, kay haige. Leisna praf thuna laklaga abothi gi nakta leplaga abothi da hairakpani. Imungdagi cheng khujuk kharaga adagi ising asingbu amaga purau chaisenda oirabasu yai. Kaka sida puja amada tawgi tawbani. Hoi kaka. Panthade leisna imungda thuna praprup amuk changki aduga amuk fathorak laga sumangda puja townava awat apa yengduna leiriba abothi gi manakta changlak kaka sida leichere thamo sida nakoi imungdagi mapal thorakanu yam lubu pujani nang kakana son gadoribasi aduga horen akhak arau lakpasu yai aduna nakoi kiganu matamduda kiba yadeko yare chango leisna avothegi karino khangdava wahaiduda masadu haife jingnajai thongdu purol fat lonsinduna nganwagi ka oiriwa domda leisna changlai leisna nganwana longna khuna mathangatuna hebliwa famungdugi nakanda ngek famthaduna nganbada yenglaga hairai data nganwa makutna mana marai wakta thamtuna mamitu ushinduna hairakpani leisna wadu makha taraktre tumina laikre nganwa leisna na wa machet amata nganglaktabuda thamlamba makuttu fat lauthokhtuna tapna makuttuna sauraga masadu tapna hogalaklaga phamungi kangthonda masadu ngaduna leisna da nungsina nofet tawraga hairai kai haininge nangbo kai sunateda nganwa noklaga nangi kaisu nate se okhak toy mankreda kuiganu leisna nangi wakhalda nangna khalifa nangna ningliba pungnamakto dada hayo maduna dadagi su apambane nangna nungaina leiba nangna mahausa gi mainokta makha lamna nungaina leiba punsido dada yamna ngaujay dadana hakchang kaya sontharabasu pangal leitrabasu nangi magunna nangi saktamna dadagi pangal thona hape leisna mapi ira chinba hurai dada ai dada bu nungsiye mafum kaida dada bu chelhaningde inaktaki mikuk amata fauba lafaningde dada ai yamna khamballe ai dada yaudana hingba ngamgani haiba thajadiye punsigi oina dada na lepiyo nganwa leisna gi amakpa machet amata yauda thamoi nungda haidorakliba thamoi gi amitraga masak oiraba wahaiduda pukning pena nungsina leisna da yenglaga masadu haifet famliba mafamdudagi khara naksinduna leisna gi sintharakliba mapi marik singdu nganbagi makutuna nungsine taithokpiri kaiki kapinova leisna kapna khangdidada asi haiduna leisna nganbagi mathada chena konsili nganbasu nungsina leisna vu makut aniduna chena konsinbiri somdana shwa shu avothe sumangda puja du hoduna mai hogatlaga kari no khara makut paiduna ngorong chakwa achakku mai tuda kari no khangdav khara chaisili ong shwa avothe murmurum sonduna amu mamit anidu jejet usinduna makut anidu lonaduna khongrai chanduna dhyan tawri marang khangdawa amumba lechil puwa nong kaya su khodak tamam silatuna nong thang kaya na akhak arau toraktuna kufet kafet amuk torakpa mangalduna maitai mari sundrai nipan pungba pungan ngali akivgi masak oiwa nong kaya su akhak arau galoinana chutharakli nungsitsu mafam kadomdagino khangde maikai mathong baram khangdana sitli avothe mamitu adumak jejet oisinduna macindana adumak murum soli tasengna angakpa akifa karino khangba ngamdaba thaudok kayana ngasigi punsigi mikup tanja sida punsigi tangkak ama ohenduna leisna amadi nganbagi pukningdasu angakpa faujai dada ayam kiye kiganuse ai thoge mfanda yari dada thopigano nuksiam kale kakana su ngasai yam kana hairakpani nganbada kaino haisilisna ai sumine
ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯀꯥꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯗꯗꯥ ꯄ꯭ꯂꯤꯖ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯉꯥꯟꯕ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯑꯕꯣꯊꯦ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯙ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯦꯠꯆꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯙ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯅ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯃꯝꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩ ꯈꯔ ꯌꯨꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯍꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯤ